bjóða Tómas Brynjarsson sem er skrifstofustjóri í fjármálaráðuneytinu hagstjórn í takmörkuðu skyggni. Gjörðu svo vel. Takk kærlega fyrir boðið. Ég vona að skipuleggjendur hafi ekki búist við því að fá hérna einhvern í algjör andstöðu við Gylfa. Hérna leiti skrefa undir flest af því sem hann sagði. En hérna sem hvernig mér takist betur upp í dagninni. Já. Það sem ég vinn við dagstæðlega að stjórna litlu teimi hagfræðinga. Við erum fjögur. Við reynum að gefa fjármála og efnahagsráðherra ráð í því hvernig best að hérna sinna hagstjórninni. Og stundum fer hann að því og stundum ekki og hérna þetta er sífellt verk. En mér langaði að fara gegnum þrennt með ykkur inn í dag. Og fyrst að fara hans yfir það hvernig svona sýn á efnaðislega áhrif faraldursins hefur þróast yfir tíma. Bara á þessum örfáu vikum frá því að raunum við hann hófst. Og hvernig okkur hagfræðingum tekst almennt að takast á við skjótar breytingar. Og hérna, í öðru lagi að reyna að útskýra hvernig við í ráðundinu, hvernig við svona hugsum efnaðisábæðlega. Við hugsaðum mjög líkt Gylfa, hann svona kannski að sýndi ykkur góðar myndir sem við getum haft fast í huga þegar við förum yfir það hérna rétt strax. Og hvernig við reynum að aðstoða ráðherrana við að móta efnaðastefnuna í ljósi þeirra greiningar og óvissunar sem umleikur allt matið í þessu. Og í þriðja lagi langum við að segja örfá orð um þau hærunu sjónamið sem að liggja til grundvallar greiningu sem við byrtum í gær hægrænu sjónarmiðin við opnun landamæra. Og ef við byrjum bara á byrjunni, hvernig við hagfræðingar höfum verið að sjá þessa kreppu, að þá ljóst að sko hvernig við hugsum þetta hefur gjörbreyst á örfáum vikum. Og þessum bara ágætt að hugsa bara örfáum vikur aftur í tíman. Og hérna, og ég held að einhver hefur sagt mér í byrjun janúar eða í lok janúar, að hér stöndum við frá mér fyrir dýpstu kreppu í ár síðan 1920 og þú segir ég bara hlegið að aukomandi og ég man að í byrjun febrúar var ég boðar á fund og var spurður hvort ég geti gert að við getum gert efnaðarslega greining á því að vera ákveða að loka landamæranum með svo fáránleg hugmynd að landamæranum verið loka að hérna að ég hélt ég fram að okkar tíma verið betur varið í ýmislegt annað alla þarna fyrstu dagana. En það hafði ekki hugmyndaflug ímynda mér að Evrópa myndi lokast eða Bandaríkin myndi lokast og hversu hratt þetta allt saman gerist. Og eins og sjáu hér, þá hélt færasta fólk í hagfræði heiminum að hagkerfi Evrópusambandsins myndi, eða Evrópusvæðisins myndi vaxa. Í mars voru allir þar blálínunar, hvort sem við sjáuð Alþjóðagjaldeyrissjóðinn eða OECD eða Seðlabanka Evrópu, að þetta væri nú bara svona skamvin kreppa á Norður Ítalíu og vandamál í einu hér eða í Kína og þetta myndi mestalega hafa einhver svona smá áhrif á okkur við það að flytja inn veit ekki, rúkkóla eða borólógin eða eitthvað það væri í efnaðasta áfall væri ekki slíkt að við þyrftum að hafa þessu miklar áhyggjur í Evrópu. En það sem leið og fyrsti aðlinn spáði samdrætti að þá fylgja aðrir í kjölfarið og allt í einu eru allir orðnir samfærðir um nýja heimsýn. Og svo heimsýn er heimsýn Seðlabankans sem að Gylfi sýnd okkur á, en sem hefur verið heimsýn ráðuneytisins líka, er að við fáum þennan vafflaga samdrátt sem að við fáum erfitt ári í ár og sem bara stökkum við tilbaka á næsta ári með nokkuð kraftmiklum vexti. Og þegar væntingar eru að efnahagsáfallið verði skammvinnt og að raun og sé allt í lagi í hagkerfinu og undirliggjandi hagkerfi bara taki við sér að nýju, hótelin opnar næsta ári, flugfélagi starfar alveg eins að þá er svo augljóst efnaðislegt viðbragð, það er að hjálpa þessum sem verða fyrir hinn tímabundna áfalli sem er vegna aðgerða stjórnvalda í sóttvörnum að dæla í þá peningum og hjálpa þeim ekki að komast yfir tímabundna áfall. Við lækkum vexti, við aukum laustfé í umferð og við bætum heimilum og fyrirtækjum þennan beina kostnað. Við bara reynum að finna út hver var fyrir kostnaði að láta fá pening svo að hann verði til staðar þegar þessu öllu rinnur. Og eina sem við þó breyst, allir eru jafnsettir, en að ríkissjóður er aðeins skuld meiri. Skuldar meira en það er allt í lagi út við fórum inn í þennan faraldur með skuld lítinn ríkissjóð og vextir hafa lækkað svo mikið. Þetta er ekki sérstakt vandamál. En í hins vegar er útlit fyrir miklu hægari bata, útlitið fyrir 90% hagkerfi eins og Gylfi bendir á.
að það sé einhver svona grundvallar breyting í hagkerfinu að þá eru hagstjórna viðbrögðin bara allt önnur og við sem farið frá því að halda hér sé allt í lagi í það að það sé skammeint áfall í það að líklega sé að verða einhver svona grundvallar breyting bara heimshagkerfinu á 4 mánuðum kannski 5 þannig að þetta margt að meðtaka hérna og hérna ekki bara fyrir almenningi landinu heldur bara fyrir mig og jafnvel fyrir Gylfa líka og hérna en akkurat þið horfa þessu mynd þá datt einum kollega minnum brandarinn í hug hvað það marga hagfræðinga ætla að spá fyrir skamma niðursveiflu og við taki öflugur hagvöxtur það bara einn sem fylgi allir að hinir á eftir en hins vegar vandast málið mjög mikið þegar kreppan ekki skammin þá breytist hugsunarhátturinn fullkomlega það nefnilega staðreynd að hagfræðingur gengur illa að spá fyrir svona viðsnúningi í hagkerfinu hvort sem að það sé að koma að kreppa eða viðspyrna og við gengur sérstaklega illa að spá fyrir viðspyrnur í kreppun þegar þær eru ekki vaflaga og það vegna þess í 2/3 hluta tilfella þá eru kreppur vaflaga það tekur við kröftugur hagvöxtur í kjölfar svona áfalla en þegar það gerist ekki þá eru mjög lengi að innbyrða þá staðrend ég ekki að segja að það sé endilega raunin en ef það raunin að það þá þannig að jafnvel á öðru ári samdráttar, við fáum samdrátt ef við værum að fá samdrátt árið 2020 og líka samdrátt 2021 þá segir sagan okkur að 20% hagfræðinga eru ennþá að spá skammunum samdrætti í október 2021 en það tekur mjög langan tíma að innbyrða þessar breytingar í hagkerfið og þið getur þessi velt fyrir ykkur hvort það skiptir ykkur máli skiptir ykkur máli að hagfræðinga hafa rangt fyrir sér þróun framtíðar og hvort það komi niður á einhverju öðru heldur bara sjálfsáliti þeirra sem eru að spá en það er því miður svo að bjartsýnar spár leiða til hagstjórnar og mistaka og það miklu meiri efnahagslegur kostnaður í því að gera of lítið í niðursveiflum heldur en að gera of mikið ef við gerum aðeins of mikið eða nokkuð of mikið að þá geta Gylfi og félagar hans í peningasöfnum hækkað vexti ef við gerum of lítið fáum við langverandi hátt atvinnuleysi og það til dæmis algeng söguskýring að evrópskir ríkissjóðir að þeir drógu hratt úr viðspyrnunni í kjölfar fjármálakreppunnar í Evrópu vegna þess að árið 2010 komu fram hagspár sem voru bara nokkuð bjartar framundana og það gerði það verkum að fólk hélt að þarna væri það var alltaf snúast við og þau drógu úr stuðningum og það ein af ástæðunum fyrir því að hagvöxtur á evrusvæðinu hefur verið miklu mun rýrari heldur en í Bandaríkjunum undanfarinn áratug. Og við horfum á þetta í okkar eigin tilfelli, hvaða áhrif hafa svona spár. Það eru hérna bara með tvö stílfært dæmi. Rauða línan sýnir hvernig hagkerfið þróaðist, að hvernig heldum að hagkerfið myndi þróast fyrir COVID. Það var einhverjum 3.000 miljardar árið 2020. Það myndi vaxa svona hægum vexti til 2025-6. Ef við gerum okkur bara það, einu munur af þessum tveimur línum er sá að í ljósbláu línunni að þá fjölgar það verður þetta hrun í ferðamennsku sem vantir að sjá í ár og frá með 2022 verður hægfara bati í ferðaþjónustunni í ljósbláu línunni. Í dökkbláu línunni verður komna 2 miljónir ferðamanna árið 2024. Við breytum engu öðru. Og niðurstaðan er svo að þegar við komum fram árið 2025-2026 þá munar 100 miljónum króna á þessum tveim línum. Og við skattleggjum jafnaði 40% af hagkerfinu, þannig að það vantar 40 milljarða í skattekjur 2025, hvora línunni þú fylgir. Og getur gert ýmislegt fyrir það. Og það leiðir okkur einmitt að því hvernig við sjáum efnahagsáfallið og markmið þessu við erum að gera og Gylfi útskýrir það mjög vel. Og við sjáum þetta tvíþætt áfall, annars vegar er þetta innanlands áfallið og hins vegar er þetta áfallið í ferðaþjónustu. Og við, því í okkar ráðreikingum, gerum ekki ráð fyrir hræðri fjölgun ferðamanna á næsta ári. Við gerum það fyrir mjög fáum ferðamönnum í ár, það sem eftir lifir árs, og aðeins komi miljón ferðamenn. Svolítið bara sama sá á Seðlabankinn árið 2019. Og efnaðastefnunni fyrst og fremst ætlað að styðja við innlenda eftirspurn. Og því verðum að koma hagkerfinu aftur á stað áður en ferðaþjónustan fer í gegnum þá aðlögun sem er nauðsynleg. Jafnvel þó að komi miljón ferðamenn á næsta ári. Og þrátt fyrir það gerum við ráð fyrir að framhjönda þessi tímabil verulegar aðlögunar, það sem atvinnuleysi sem Gylfi talar það sem hægt við að það verði hærra en við erum vön og það verði þráðlátara en við erum vön.
Og en það góða í fréttunum er það að það svona háhraða vísbendingar sem við höfum. Það eru tvær, annars kortaveltu Íslendinga innan lands og hins vegar hérna umferð á höfuðborgarsvæðinu, hinn líklega allir hafa tekið eftir, að innlenda eftirspurnin að taka mjög hratt við sér, miklu hraðar en flestum inn í flestum öðrum löndum. Og annað sem svona hliðar afrakstur eða hliðar lítið jákvætt skref í þessum faraldri að við erum farin að fylgjast með alls konar öðrum vísbendingum við höfum haft áður. Þessar hérna kortaveltu tölur voru einhverri ástæði bara til mánaðarlega áður en byrjuðum í þessu, fylgjumst aldrei með umferð. Og við erum bara að fylgjast mjög mikið með Google Analytics, en svo kemur út úr því. Og sem tókum við eftir daginn að hérna fyrirspurnir Ísland voru rök upp úr öllu valdi. Við heldum að sjálfsögðu þetta væri fólk að velta fyrir sig góðum árangur Íslands í sótturnum. Sem voru að velta fyrir okkur tölunum kemur að ljósa að hérna þetta bara vöxtur í Bretlandi, bara þegar gekk verð hjá þeim og fólk var líklega bara að leita sér að geymsluðu þólinni matvöru, en ekki að hafa áhuga á Íslandi. En það sem skiptir máli hér það sem Gylfi var að segja á hann, að við erum að veita mjög mikinn stuðning við hagkerfið í þessu öllu saman. Hlutabætur, að fólk geti náð sér í sérgangssparnað, greiðsluvesta, ránum og slíkt. Og við drögum hratt úr stuðning við hagkerfið að þá líkt að við fáum mörg mögur ár að það gerist og hratt. Og þetta mun einmitt koma niður á þeim sem síst skildi, þetta mun koma niður á þeim sem eru yngstir, þeir sem koma úr háskólum, þeir sem koma út á vinnumarkaði nýjir og að feta sig sín fyrstu skref. Og bara að segja það að efnaðastefnan byggir ekki því að ferðarþjónustan taki við sér í ykkur miklum krafti síður á árinu eða næsta ári. Þó það verður sáklu jákvætt eða það er fólk sem hefur unnið í ferðarþjónustunni eða hótelin komist í nýtingu, það væri mjög mikilvægt. En það fullkomlega óvíst hversu mikið efnahagsbatinn verður drifin af þessum þáttum. Og þessum er mjög mikilvægt að fjárfesta, eins og við höfum verið að kynna, í rannsóknum og þróun, í innviðum, í öðrum þáttum sem geta drifið svona breiðari hagvöxt á næsta árum. Og það þá komið að síðasta punktinu sem er þessa hægrænu greiningu. Eigum við að opna landið, hvað er skynsilegt að gera? Og það einmitt samband þessar miklu óvissu sem ég verðum að benda á. Og þar var hennar til þess að byggja upp svona breiðari undirstöðu fyrir hagkerfið sem leiði til þess að við komumst þeirra niðurstöðu. Það rétt að taka varfærin skref til opna landsins. Og hér skiptir langmestu máli að sérfræðingar í smitsjúkdómum geta ekki sagt okkur nákvæmlega hvað rétta leiðin, mun bóluefni finnast. Mun lyf finnast. Þannig ef við bíðum of lengi hér, það mun pressan myndast annars staðar á opnum og við munum sitja ein eftir, eins og Bútan, seljandi örfáum þjóðverjum aðganga skattafælli á hverju ári. Og allir þessu sögðu er vonandi ljóst að skyggni við hagstjórnarna er ekki mikið þessa dagana. Það mikilvægur nokkur sinni fyrir að eiga þetta ærlega samtal sem við vonandi erum að eiga í dag. Og jafnvel þó við myndum taka saman, þú veist, alla færustu hagfræðingalandsins, sérfræðingar í smitsjúkdómum, mannlegum samskiptum, öllu sálfræðinga, að þá eru samt áfram í fullkominu óvissu, við verðum að eiga þetta samtal. Og þess vegna þurfum við að beita þeirri þekkingu sem við þó höfum og þið hyggjum við þetta sem við kannski höfum líka í hagstjórninni. Og við verðum að hafa það hugfast að það sem í fyrstu lítur út sem skammynt efnahagsáfall getur á endanum leitt til verri lífskjara fyrir mjög marga og ekki síður mikilvægt að getur leitt til verri lífskjara fyrir ákveðna hópa samfélagsins þegar við erum að taka stað við. Og komum við vekk fyrir við getum hlúða heilsu fólks með sama hætti og við getum nú. Og það skiptir máli í bráðlengd að taka réttar ákvarðanir eða minnsta kosti sem er réttastar ákvarðanir og að muna oft reynist næstu því rétt ákvörðun strax betri en hárrétt ákvörðun of seint. Kæra þakkir fyrir áhugavert erindi. Eru spurningar? Ég mætti kannski mistóta mér aðstöðu mína þegar ég sá þarna upplýsingarnar kortaveltu. Já. Og menn hafa verið að velta fyrir sér áhrifum faraldursins á mismunandi samfélög
og hvort að við getum reynt að leggja eitthvað mat á heilbrigði og virkni í mismunandi ríkjum. Lönd þar sem að virknin lítil og fólk inni lokað og rætt og lasið og svo framvegis í samanburði við önnur og þar eru við að líta til PCR-prófa og alls konar greiningar hérna, aðferða sem eru notuð í mínu fagi. En spurningin er þetta mælikvarði sem að mögulega vera hægt að vakta í rauntíma til þess að leggja mat á kannski þróttmikla viðspyrnu sem að viðkomandi ríki er að sýna. Ef borgararnir eru að allt í einu farnir að leita meira út á við, eða meiru á sínum kortum og svo framvegis, að það geti gefið okkur vísbendingar um það að þarna sé einhver jákvæð hreyfing í gangi og þar með nýst þeim sem eru að leggja mat á hugsanlega túrista sem að koma frá viðkomandi landi. Jú, öll þessi svona hátíðinu gögn, þetta er að breytast sko fyrir framan augun á okkur, hverju við höfum að spila. Og það er ekki bara eitthvað svona neyslugögn, heldur getum við séð sko í umferðagögnunum, gáttum við séð að við komum góða fréttir af blaðamannafundi að fólk út að kera. Ef þú veist, fólki leið betur, það var ekki endilega það að þú tilkynntir að það mætti gera eitthvað sem að jók sem kauphægðun eða umferð. Heldur það að fólk hafa tilfinningun það verið örugt til þess að gera það sem ég langaði til. Þórólfur sagði, þú veist, þetta er alltaf að verða allt í lagi, alltaf fór fólk, þú veist, út að vesla þau eða út að kera. Og það sést annars staðar, hefur miklu meira áhrif þessi svona, þessi andlegi þáttur, þessi trú fólks á hlutinni sé að gangu, frekar heldur en tilkynningar um það og alltaf dragu úr einhverjum aðgerðum. Það er öllum er ljóst að það er ekki tímabært að gera. Þórólfur? Já, þakka fyrir gott erindi, Tómas. Gylfi gagnrýndi hérna áðan og í morgun í útvarpinu að það sé ekki til staðar óháður hagfræðingahópur sem að getur fjallað málin og hagfræðilega áhrif ýmissa hluta á borð við þetta flókna vandamál sem stöndum frammi fyrir núna. Óháður hagsmuna aðilum og stjórnmálamönnum og öðrum slíkum fengið að láta svona í þeim stíl sem að Gylfi flýtur okkur sinn boðskap að þá þurfum við kannski fleiri svona saman. Ertu sammála þessu mati, Gylfa, og erum við kannski að sjá einhvern svona hóp verða til fljótlega? Er ég sammála því ég myndi vilja hafa fleiri Gylfa sóka í samfélaginu, þá svo sannlega. Ég sko, þetta er allt spurningum, sko, við erum í fjármálaráð, við erum í ytri meðlum í peningasynirnefnd, við erum í ytri meðlum í fjármálastöðuleika ráði. Þetta er við fjöldin allra fólki sem stundum reynist erfitt að manna. Það er, ég held sig ekki síður bara mikilvægt að hagfræðingar og fræðasamfélagi sko tjáu sig opinberlega. Við vorum frábært þér í dag að hlusta á sko þessi ólíku sjónarmið. Endilega formgera einhvern hóp, held ég, sé ágætt sko, en ég held að hitt sé miklu mikilvægara. Að heyra sérfræðingar tjá sig með veist, óbundin af öllu eins og Gylfi gerir oftast eða næstum alltaf. Tinna Laufey? Já, takk fyrir og takk fyrir þetta málþing, mjög gaman að vera hérna. Tinna Laufey, Ásgeirsdóttir heiti ég og ég prófessor í hagfræði hér við háskólan. Og mér fannst þú lýsa mjög vel þessari gríðarlegu óvissu sem við stöndum frammi fyrir og það hefur verið að reyna að taka hér ákvarðanir um opnun landsins. Og ég hef sjálf verið aðeins að leika mér með tölur um svona þessa kannski þrjár leiðir sem að var lýst hér, sem að Þórólfur lýsti og hagkvæmni þeirra. Og sko, þetta er bara svo ævintýraleg vikmörk á því ég var að vona að maður fengi einhverja tölu sem væri bara, já, þessi er augljóslega best hvaða forsendur sem ég gef mér. En vikmörkin eru svo stór að þau ná alltaf hvert yfir annað hjá mér. Þannig að það er eiginlega fyrir algjörlega eftir forsendunum sem að mér finnst margar hverjar sko, raunhæfar hvernig sem ég breyti þeim. Mismunandi leiðir geta verið hagkvæmar. Þannig að í þessu finnst mér eiginlega verkefni ykkar ekki öfundsvert að þurfa að velja hérna á milli. Hins vegar er sumt og þetta er kannski ábending sko frekar en spurning að síðan er sumt í þessu ef að til dæmis þessi miðjuleið er farin, það sem er skíma á landamærinum sem að ég held að sé, er talað hér að mismunandi frummælindu með mismunandi hætti útfærsluna.
en sem að ég held þó að ég tali nú ekki fyrir hagfræðinga almennt bara fyrir sjálfum mig, þá held ég gæti næstu sko, sagt að ég sé eiginlega viss allir hagfræðingarnir hér í þessu herbergi og þú við að vera sammála mér og það útfærsluna og kostnaðin, hver á að greiða kostnaðin við hérna við þessa varni, hér hafa sumi talað eins og líklega síðan ríki sem muni greiða fyrir skimunina og jafnvel sóttkví eða einangrun einstaklinga sem á slíku þurfa að halda og aðrir tala eins og það sé ekki einstaklingur sjálfur eða eitthvað þessu falli á ríkið og hérna, þannig að ég vildi bara kannski koma á framfæri, ég held að það sé svona þarna þarf maður eiginlega hitt að leika sem ég tölur á því að það eiginlega alveg klárt hagfræðilega maður þarf bara rétt að setja puttan upp í myndin og maður veit að það langskynsanlegast að einstaklingunum sjálfur sem að ferðast greiði þennan kostnað. Eiginlega ekkert annað skynsanlegt held ég hagfræðilega. Geti ekki verið meira að sammála? Við reyndum akkur að framkvæma svona rannsóknir eins og tinnarlega gerir og hérna komist akkur að þessari niðurstöðu að skipti bara forsvöldna skipti öllu máli og við fengum alls konar niðurstöður að það geti allt saman verið skynsamlegt frá hærænu sjónarmiði eða allt saman mjög óskynsamlegt. Þannig að hérna við vonumst til að greinni gerir nokkur eða bara ein blaðsíða sem myndi útlista þetta en það tókst ekki alveg. Nú ef það ekki Jóhannes, gerð svo vel. Takk fyrir. Ég bara einstutt í, takk fyrir þetta Thomas, þetta mjög áhugavert. Hérna, geturðu flettað aðeins tilbaka á glærunum sem þú varst með mismunandi recovery, þar að segja línundar þessa, já. Þannig að ég hjóa til þú sagðir hérna sko að þú ert að tala að rauninni hagstjórn, þar að segja spár og þá hagstjórn og viðspyrna ákvarðanum það sem teknar í skammtímanum geta haft áhrif á langtíma recovery hagkerfisins og ég fullkomlega sammála því, ég held að það sé mjög skynsanlegt og mikilvægt að horfa á það. Þarna er, Hjóðir þess að það er að þarna væri munurinn á sko ljósbláu línunni og dökkbláu línunni í rauninni bara fjöldi ferðamanna á næsta ári. Nei. Eða þess að til lengri tíma, þannig að já, fjöldum til lengri tíma. Þannig að út frá því ég bara að horfa á bara svona kannski í svipað átt og hérna, þú ætlum ekki að vera endurtaka mig, en svona svipað átt ég spurði Gylfa, sko, þú veist, þegar við horfum inn í núna skammtíma viðspyrnu hagkerfisins. Þú veist, hversu mikilvægt þá að styrunni, þú veist, ég hvernig að orða þetta, hvað er stór hluti af þessu sem að byggir á því að við náum í rauninni atvinnugreinni svo ferðaþjónustinni upp aftur, að því nú hafa, bara svona í því samhengi, nú hafa margir verið að ræða það hvort við getum, þú veist, ítt betur undir nýsköpun og þróun og ríkið að gera það myndalegum hætti sem mjög mikilvægt, því allt þarf að vinna mjög vel saman. En spurningin það, þú veist, höfum við tíma til þess að nýsköpun og þróun tekur tíma. Spurningin þú, ef við þurfum að ná þessi skammtímanum til þess að ná okkur til lengri tíma hraðar upp úr þessu. Já, og spurningin auðljóst. Þá ekki ferðið hún stað mikilvægast af öllum? Það það ljóst að við erum einhverja þúsundir einstaklinga sem að vera að vinna í ferðaþjónustu. Við sitja heima sér í dag. Við erum að hótel sem eru tóm, við erum bíla sem bara bíða þarna, það mjög einfalt að kveikja þessu aftur. Ég held að þessi samblanda þessu, jú, við þurfum að færa þjónustuna mjög hægt í gang, en við erum líka að gera annað. Við getum ekki aftur byggt, við getum ekki byggt framtíðuna því að hér komið 4 milljónir 2026. En það er mjög ríku grundvöllur af þeim spánsöfum að gera í dag, að hér komi plus mínus milljón ferðamenn á næsta ári. Það skiptir verulegu máli. Hvort það komi, við höfum alltaf gert ráð fyrir því að hér komi mjög fáur það sem eftirlifir ás. En ef það kemur engin, hvort eitthvað sem hefur rétt fyrir sér, sko, að við gerum ekki ráð fyrir að lífið verði verra það sem eftirlifir ás, þó það komum bara 50.000 ferðamenn. Það ekki forsenda þess að hér verði hamingju sem jól, að hér komi 300.000 ferðamenn það sem eftirlifir ás. En það forsenda þess að við komumst upp úr þessu nokkur hratt, að hér verði nokkur fjöldi á næsta ári. Kæra þakkir, Thomas.